Et l'autre. Là, on est trop seul. En fait, il faut appeler tout le monde. Allez, chers camarades, Tirnetta, Finuccia, Bisonti, Pozzi di Pavona è Aquila Cugantinu. Allora? Cusì cumpiemu inseme. Po ci hè unu. Aisa! Dui. Oh, ciao, chers camarades. Si và bè, eh? Sò timidu. Sò un pò timidu. Je voulais te remercier ce soir spécialement. Un remerciement du fond du cœur. Tu m'as fait voter 40 ans, 42 ans de ma vie. Voilà. Bon, viens, viens, viens à côté de moi. Pour le final. Voilà. Monsieur le comte. Monsieur le... Comme dans les années 80. Mais merci quand même pour l'organisation de ce festival. On veut vous entendre chanter, hein. On a un Fourier ou pas ? On doit monter 1900. a casa, eh.